نبدأ درسنا بقراءة أم الكتاب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ما زلنا في البيت وباجتناب للكبائر تغفر صغائر وجائر يكفر. هنا أيوة. قال المصنف رحمه الله ونفعنا الله بعلوم في الدارين. وفي الحديث أيضا يلا اقرأ. من توضأ نحو وضوئي هذا أين؟ وفي رواية لا يتوضأ رجل. أيوة. وفي رواية لا يتوضأ رجل مسلم فيحسن الوضوء فيصلي صلاة إلا غفر له ما بينها وبين الصلاة التي تليها. وفي رواية أي وجاء الحديث في رواية dan datang hadis pada satu riwayat pada satu riwayat. Sebab tu kalau kita belajar hadis mutawatir ya, dia mutawatir apa? Lafzan wa maknan. Hadis terbagi pada apa? Hadis mutawatir, hadis ahad. Mutawatir ni tak payah bahas dah. Tak perlu lagi dibahaskan. Sebab apa? Perawi dia terlampau ramai. Macam Al-Quran. Sebab tu Al-Quran apa? Huwa kitabullah al-manqulu ilayna bit-tawaturi al-maktubi fil masahifi al-muta'abbad bitilawatihi. Okey. Kitabullah, kitab Allah al-manqulu ilayna bit-tawatir. Yang di apa makna Al-Quran ni? Kitabullah, kitab Allah al-manqulu ilayna bit-tawatur. Dibawa, disampaikan kita secara kepada sampai pada kita ni Quran ini secara mutawatir. Mana mutawatir apa? Satu generasi per satu generasi. Rasulullah Jibril kepada Allah kepada Jibril, Jibril kepada Rasulullah, Rasulullah pada sahabat, sahabat kepada tabi'in kepada tabi'in. Al-manqulu ilaina bit tawaturi al-maktubil
masahifi. Fil masahif. Ditulis di mushaf. Itu sebut mushaf. Al-muta'abbad bitilawatihi. Beribadat dengan membacanya. Maksudnya, Quran ini boleh dibawa dalam solat. Hadis kursi, bolehkah baca hadis kursi dalam solat? Tak boleh. Biarpun hadis kursi pada Allah, tapi apa? Kita tak baca dalam solat. Jadi sebab tu, apalah dia mutawatir. Mana mutawatir ni? Kalau engkar, hukum dia apa? Kafir. Kalau engkar, hukum dia kafir. Macam orang apa? Dulu-dulu. Kepercayaan dulu-dulu. Dia kata Al-Quran ni sebenarnya ada berapa? Berapa juzuk? Dia kata ada 40 juzuk. Dia kata Quran ni ada 40 juzuk. 10 juzuk lagi di mana? Dalam diri kita. Kita kata siapa percaya begitu, kafir hukum dia. Kafir. Sebab apa? Wajib kita beriktiqad bahawa Quran yang kita baca pada hari ini tidak ada penambahan, tidak ada pengurangan. Biarpun satu huruf. Sebab Allah sebut apa? Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kami menurunkan az-zikra, Quran. Kami yang menjaganya. Dulu dia kata di mana lagi 10? Dia kata Quran 40 juzuk. 10 di mana? Dalam diri. Cari dalam diri kita. Sesat, kafir. Sebab apa? Sebab beriman dengan Quran rukun iman. Sebab tu kita belajar akidah, kita faham masalah ni. Sebab tu begitu juga hukum-hukum dalam Al-Quran adalah hukum apa? Qat'i. Apa dalil dilalah qat'iyah. Sebab tu saya tengok kitab hari tu. Kitab siapa hari yang apa? Ustaz Surah Bakar surah kan? Ustaz Surah Bakar tu. Apa dia sebut? Sebelum mati ada tanda-tanda. Siapa sempat baca buku tu? Adakah bawa buku sesat masuk sini? Okey, 40 hari tanda dia begini, 7 hari tanda dia begini, 3 hari tanda dia begini, sehari tanda begini, bergetar telinga lah. Kita kata benda tu hukumnya sesat. Siapa percaya itu kufur. Sebab apa? 40 hari sebelum menikmati, 7 hari sebelum mati, 3 hari sebelum mati, ini tanda dia. Siapa percaya begitu kafir. Sebab apa? Sebab Al-Quran sebut apa? Inna Allah indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaith wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kita sebut ayat terakhir surah apa? Kita baca ni ayat terakhir surah Luqman. Ayat terakhir surah Luqman. 5 perkara ini Jibril pun tak tahu, Mikail pun tak tahu, Israfil pun tak tahu, Rasulullah pun tak tahu. Kita panggil khamsu asya'i ittasarallah bi'ilmiha. 5 perkaranya hanya Allah saja tahu. Apa? Inna Allah indahu ilmus sa'ah. Hanya Allah saja mengetahui bila berlaku kiamat. Hanya Allah saja tahu bila berlaku kiamat. Macam dulu sebut 2012 kiamat, kafir. Pandai tanda tahun sudah 2012 kiamat, 2025 kiamat, kafir. Tak ada siapa pun tahu. Sebab apa? Inna Allah indahu ilmus sa'ah. Allah saja mengetahui bilanya berlaku kiamat. Kita tak tahu bila. Cuma Allah sebut, dia sebut apa? Allah bagi tanda wa qad jaa asyratuha, dan sesungguhnya telah datang tanda kiamat. Apa tanda kiamat? Apa tanda kiamat? Tanda kiamat apa? Wa qad jaa asyratuha. Rasulullah datang, tanda kiamat lah tu. Sebab Rasul apa? Rasul akhir zaman. Umat Rasul tanda kiamat lah tu. Tapi dia akan datang perlahan-lahan sehinggalah apa? Sampai tanda hampir kiamat. Apa tanda hampir kiamat? Rasul sebut apa? Idza ra'aitum Makkah
qad bu'ijat kadha'ima wa ra'aita al-bina ya'lu ru'usal jibal fa'lam anna as-sa'ata qad adallaka. Idza ra'aitum, apabila kamu melihat, idza ra'aitum Makkah, Mekah, tengok di Mekah, bu'ijat kadha'ima, telah dibuat terowong di bawahnya, digali di bawahnya, dibuat parit di bawahnya. Sekarang kalau kita pergi Mekah, jalan raya di dalam terowong, tandas di bawah tanah. Faham tu? Idza ra'aitum Makkah qad bu'ijat kadha'ima. Apabila kamu melihat Mekah itu telah dibuat terowong di bawahnya. Kemudian wa ta'lul bina wa ya'lul bina ru'usal jibal. Kamu melihat binaan-binaan di Kaabah itu, di Mekah itu. Tengok binaan-binaan mereka bina. Ya'lu ru'usal jibal. Dia meninggi, menutup apa? Menutup ru'usal jibal, puncak-puncak gunung. Makna orang pergi Mekah, dia tak kenal lagi. Dia tak kenal lagi nama-nama Jibal Mekah. Mana Jabal Omar, mana Bukit Jiyad, mana Qaiqaan. Tak kenal lagi. Sebab apa? Semua ditutup dengan gunung gunung nanti ditutup dengan apa? Dengan binaan. Yang dikenal sekarang Hilton Hotel, La Meridian. Semua tutup. Sudah atas nama apa? Tutup dengan hotel. Hotel kafir lagi tu. Hilton Hotel. Sedangkan Allah sebut dalam Quran apa? Ya ayyuhalladzina amanu innamal musyrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amin hadha fa in khiftum 'ailatan fasawfa yughnikumullahu min fadlih. Wahai orang beriman, sesungguhnya orang musyrikin najis, jangan mereka menghampiri Masjidil Haram. Jangan hampiri. Tak dibenarkan orang kafir masuk kawasan Masjidil Haram, kawasan Mekah. Sebab Mekah tanah suci. Tapi sekarang apa kerajaan Saudi buat? Dibawa harta-harta Yahudi masuk ke dalam kota Mekah. Tertegaklah hotel apa? Hilton Hotel, berdiri megah, tutup kebanggaan kita, iaitu Kaabah. Hotel-hotel tadi tutup Kaabah. Jadi orang pergi apa? Kalau orang pergi umrah sekarang, nah, keluar saja kawasan Masjidil Haram, terus tidak ada beza dengan apa? Dia pergi ke London, dia pergi ke New York, dia pergi ke Paris. Sebab apa? Di sana penuh dengan pusat membeli belah. Apa tak ada? Starbucksnya, KFC-nya, membeli belah. Nah, jadi pergi ke Mekah sekarang bercampur sudah. Antara apa? Ibadah dengan apa? Bershopping. Rasulullah sebut, "Idza ra'aitum Makkah qad bu'ijat kadha'ima." Apabila kamu melihat Mekah qad bu'ijat kadha'ima, dia apa? Digali parit di bawahnya. Dibuat parit. Dulu sahabat fikir macam mana Mekah nak digali ini? Sebab apa? Sebab dia kawasan batu. Batu semua. Nabi Ibrahim kata apa? Inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi dhar'in inda baitikal muharram. Aku tinggalkan zuriatku biwadin, di sebuah lembah, ghairi dhi dhar'in, yang tidak ada tanaman. Sebab apa? Tanah gersang, tanah tandus, tanah berbatu. Inda baitikal muharram, di sisi rumahmu yang dimuliakan, yang haram, yakni Kaabah. Jadi tanaman tidak ada. Siapa Nabi Ibrahim tinggal? Nabi Ismail. Jadi apa pekerjaan Nabi Ismail? Apa pekerjaan dia?
Apa pekerjaan Nabi Ismail? Tanaman tidak ada. Apa kerjaan Nabi Ismail? Nabi Ismail kerja dia memburu. Ingat ya? Ingatlah, memburu kerja siapa? Kerja Nabi. Nabi apa? Nabi Ismail. Nabi Ismail kerja dia memburu. Sebab terus sebut, urmu ya bani Ismail fa inna abakum kana ramiyan. Memanahlah wahai keturunan Ismail, kerana bapa kamu Ismail lu ramiyan, dia cukup cekap dalam memanah. Apa faham tu? Jadi Nabi Ismail tu pasal apa? Dia kerja dia apa? Memburu binatang untuk kehidupan dia. Nabi Ismail alaihissalam. Jadi sekarang apa? Ditebuk lubang, kemudian dia buat apa? Dibina apa? Hotel-hotel yang tutup apa? Wa ra'aital bina ya'lu ru'usal jibal. Kau melihat binaan-binaan Kaabah menutup limpas puncak-puncak gunung. Bahkan sebagian dibuat di atas bukit lagi. Allah sebut kalau sampai begitu apa? Fa'lam, ketahuilah, annal amr, sesungguhnya kiamat ini qad adhallaka, sedang menaungi kamu. Kamu sedang hidup di bawah bayangan kiamat. Makna dekat sudah kiamat dengan kamu. Dekat berapa tahun kita tak tahu, berapa tahun, bila kita tak tahu. Sebab tu kalau Allah panjangkan umur kita lagi, sekarang ini Rasulullah tunjuk, kita tengok sudah kan? Kita tengok depan mata kita sekarang apa? Kita tengok depan mata kita macam mana sekarang Mekah naik bangunan, sudahlah bangunan apa? Bangunan yang didirikan oleh apa? Yahudi. Hilton ni Islam ke kafir? Hilton. Nama dia apa? Hilton. Adakah Muhammad Hilton? Bukan Muhammad Hilton. Okey. Pewaris dia siapa Ustaz Rashidi? Paris Hilton. Itulah yang bina apa? Yang tutup kemegahan kita. Sekarang orang pergi Mekah, apa? Tanda di Mekah sekarang bukan lagi Kaabah. Apa tanda dia? Kalau kita tengok bangunan Mekah, tengok semua, tanda Mekah bukan lagi Kaabah. Tanda Mekah apa? Menara jam. Dia buat tinggi itu. Jadi simbol kebesaran di Mekah sekarang, mereka tutup Kaabah. Mereka naikkan bangunan. Faham tu? Jadi orang takjub bukan lagi takjub dengan apa? Kaabah. Takjub dengan menara jam, hebatnya. Hilang kehebatan Kaabah. Faham tu? Sebab tersebut ini mata kita tengok tanda ni. Kalau Allah panjangkan umur kita, kita akan tengok peperangan yang akan berlaku di Mekah. Tanda lagi Rasul sebut, yaqtatilu 'inda kanzikum salasatun kulluhum abna'u khalifah summa la yasiru li ahadin, akan berperang di sisi Kaabahmu ini, di sisi kanzikum. Mengapa Rasulullah sebut kanzikum? Kanzikum adalah harta yang tersimpan. Sebab dia kata di bawah Kaabah itu ada harta tersimpan. Sebab tu setengah ulama kata mengapa Rasul sebut kanzikum? Kerana amwalul maknuzah tahta Kaabah, ada harta tersimpan di bawah Kaabah. Sebab tu Rasul sebut yaqtatilu 'inda kanzikum salasatun, akan berperang di sisi Kaabah kamu 3 puak. Kulluhum abna'ul khalifah, semuanya putra-putra pemerintah. Summa la yasiru li ahdin, tiga mereka kalah semua. Makna ketiga mereka akan hancur. Akan datang satu apa? Idza tala'at rayatus sud min qibalil masyriq. Waktu itu apa? Muncul bendera hitam daripada sebelah timur. Sebelah timur mana? Kalau Syekh Ustaz sebut daripada sebelah Khurasan. Khurasan kawasan mana? Kawasan daripada Iran, sempadan Iran, Mashhad tu, sampai ke Pakistan. Tengah-tengah tu kita panggil Khurasan, Ardul Khurasan. Sebab tu Khurasan ni tempat lahirkan ramai para ulama. Imam Bukhari, Uzbekistan. Okey, semua ni Ibnu Majah, Abu Daud, Sajistan, semua ni kita sebut kawasan Khurasan. Kawasan tu antara Iran sampai Pakistan, itu Khurasan. Akan dipimpin oleh seorang pemuda pada Bani Tamim. Mana Tamim ini apa? Keturunan Tamim bin Murrah. Faham tak? Tamim bin Murrah. Bani Tamim. Tapi ada juga ustaz dengar ceramah,
Dia kata Bani Tamim ni sebenarnya yang pimpin itu singkatan pada kata ta dan mim. Ta tu tanah, mim tu Melayu. Astaghfirullahalazim. Sedangkan Bani Tamim ni kabilah apa? Kabilatun ma'rufah. Kabilah yang sangat makruf. Sebab kita sebut Inda Bani Tamim wa indal Hijazi Zin. Kita baca Qatrun Nada tu. Wa inda Bani Tamim. Wa inda apa? Kita kata apa? Apa? Inda Bani Tamim. Dia kata apa? Ini mu'rab. Indal Hijazin tak. Ini apa? Mabni. Okey. Jadi kita sebut itu tanda dia. Itu sebahagian daripada tanda-tandanya. Wadah? Itu sebahagian daripada tanda-tandanya. Tapi bila berlaku kiamat, tidak seorang pun tak tahu. Pertama yang kedua, innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghais. Dia menurun hujan. Bila turun hujan, tak tahu. Allah saja tahu bila turun. Allah perintahkan malaikat. Okey. Kemudian wa ya'lamu ma wa ya'lamu ma fil arham. Dia mengetahui apa di rahim. Apabila bersama seorang lelaki dan perempuan, hanya Allah tahu adakah akan terjadi bayi ataupun tidak. Bila kita tahu, tengah nampak apa? Ibu dia muntah-muntah baru kita tahu. Faham tak? Kemudian apa sebut? Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Tidak ada satu jiwa pun tahu apa dia buat esok hari. Sebab tu Ustaz kata pahaman itu, dia kata 40 hari nak mati, ini tanda dia 7 hari, dia tahu sudah. Sesat. Sebab Allah sebut tidak ada seorang pun tahu apa yang berlaku esok hari. Kadang orang tanya Ustaz, habis tu yang kena hukum gantung tu. Okey. Itu zon saja, bukan yakin. Dia gantung hari Jumaat. Pernah tak pernah berlaku gantung tak mati? Pernah. Ustaz pernah dengar waktu Ustaz di seorang penjara taping dia cerita. Tapi dia hilang suara. Tercekik dia kata hilang suara. Tak mati, hilang suara. Okey. Kemudian Allah sebut apa? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tidak seorang pun tahu di mana dia akan mati. Tidak ada seorang pun tahu dia mati. Sebab tu Rasulullah sebut apa? Innallaha idza arada an yaqbida 'abdan bi ardin ja'ala lahu fiha hajatan fala yantahi hatta ya'tiha. Allah Subhanahu wa taala apabila dia mengambil nyawa seorang hamba di suatu tempat, Allah akan jadikan orang tadi ada hajatnya ke tempat tersebut. Dan dia akan sampai tempat tersebut untuk diakhirkan ajalnya. Wadah? Faham tak? Begini, Ustaz sebut. Sekarang kita ni takut mati. Nah, cepat selamatkan ni. Sakit jantung. Tak jantung lah. Nak mati sudah kan? Jantung. Cepat bawa ke hospital. Bawa ke hospital. Sebenarnya hospital lah tempat mati dia. Allah telah sebutkan what ICU tu ialah tempat terakhir dia di muka bumi ini sebelum dia tarik nafas terakhir. Nah, cepat selamat dia cepat. Panggil jumlah penyelamat. Penyelamatlah untuk selamat dia ke alam barzakh. Sebab Allah tetapkan dia mayat dia di mana? Dia akan mati di mana? Di mana? Di ICU. Dia tetap akan pergi ke ICU. Dia tetap akan pergi ke ICU. Sebab tu apabila Allah nak matikan seorang, dia akan jadi ada hajat, dia akan tetap pergi untuk habiskannya nyawanya. Wadah? Nah, Allah takdir sudah. Dia mati di mana? Dia mati dalam ambulans. Datang ambulans ambil dia. Matilah ambulans. Wadah? Aiyah. Jadi sebab tu kita sebut ini 5 perkara siapa? Tak boleh kita hanya Allah saja yang tahu. Okey. La yatawaddau, tidak berwuduk. Rajulun muslimun, seorang lelaki Islam.
rajulun, seorang lelaki muslimun Islam, fayuhsinu wudu'ahu, Okey, nanti Ustaz lupa ya. Soalan, Ustaz, macam mana kalau kita solat tapi di bawah lapisan ada bekas najis burung, taik burung? Maksudnya di bawah sejadah ada taik burung, faham tu? Di bawah sejadah ada apa? Taik burung kan? Di bawah lapisan sejadah kan? Itu kan maksudnya? Okey, di bawah lapisan ada taik burung. Faham tak? Di bawah kita ada taik burung. Bukan saja bawah sejadah. Sekarang kita sujud begini, di bawah dada kita ni bertentangan dengan dada kita ada taik, bukan taik burung, taik orang. Faham tu? Kita sujud begini, di sini ada apa? Taik orang. Batal tak batal solat kita? Tak. Sebab apa? Waktu kita buat muhadzatun najasah. Makna kita hanya bertentangan dengan najis. Faham tu? Begitu juga kalau di bawah kita. Makna kita nahnu ghairu mutalabbisina bin najasah. Kita tidak terkena dengan najis. Sebab najis apa? Najis di bawah sejadah. Kita pijak sejadah tadi, kita di atas. Tidak ada makna kita menanggung najis. Tak ada masalah. Faham tu? Sebab najis di bawah apa? Najis di bawah kita. Jadi tak ada makna. Sekarang di bawah sejadah ada najis. Kita pijak sejadah tadi. Dikira apa? Sah tak sah? Sah. Sebab nahnu ghairu mutalabbisin bin najasah. Kita tidak terkena najis. Faham tu? Dan kita tidak dikira menanggung najis. Wadih? Aywa. Man aina? Okey. Fayuhsinul wudu'a, maka dia mengindahkan, memperelokkan al-wudu'a, wuduknya. Makna dia buat apa? Ayo. Yatawaddau bi ahsani suratil wudu'i. Dia berwuduk dengan seindah-indah bentuk wuduk. Dia sempurnakan, makna dia semua mazhab kata sempurna rukun, sempurna sunat. Faham tu? Macam mazhab kita. Okey, mazhab kita kumur wajib tak wajib? Tak. Masuk air ke hidung wajib tak wajib? Tak. Tapi mazhab Imam Ahmad wajib. Sebab Rasul sebut, okey, fa idza tawadda famadmad. Kamu berwuduk, kumurlah. Istinsyaqlah. Masuk ke air ke hidung. Sebab mereka terus pegang al-amru lil wujub. Rasulullah perintah wujub. Kita yang wajib ini apa? Apa yang Allah sebut dalam Quran. Idza qumtu ila salati faghsilu wujuhakum. Itu saja Allah sebut. Yang Rasulullah sebut itu sunat. Faham tu? Jadi tak kita buat sempurna. Yang Rasulullah sebut kita buat bagi sempurna. Basuh tangan 3 kali, kemudian kumur. Kumur apa? Fa idza madmada ahdukum falyubaligh. Masuk kumur. Nah. Apa? Terpelanting semua. Kuman, virus, COVID, apa 19 semua terpelanting. Nah, terpelanting semua sekali. Faham tu? Masuk di leher pun terpelanting segala virus. Kemudian fa idza tanshaqa ahdukum falyubaligh. Di sini pun virus lepak di sini pun terpelanting. Ke hidung, lepak di hidung pula. Tak payah swab sudah, pakai air saja. Sekali ingat hidung terpelanting. Faham tu? Kemudian basuh bagi apa? 3 kali. Fayuhsinul wudu. Sebab Allah sebut apa? Makna kita buat wudu bagi sempurna. Basuh muka, basuh tangan, gosok, bagi lebih basuh muka. Kemudian sapu kepala apa? Bagi rata semua sekali. Bukan begini saja. Itu sah. Sebab tu mazhab kita sebut. Kita sebut apa? Itu apa? Ba'dur ra'si boleh. Memang sah. Ini saja. Sudah. Memang sah. Tapi tak indah wuduk kita. Indahnya begini. Kita ambil apa? Tarik sampai belakang. Kemudian tarik balik. Okey. Kemudian ambil air apa?
telinga sapu kemudian ini telinga apa juga tu. Okey, bagi ini tarik. Okey, kemudian apa? Terus apa ni istizhar ini. Begitu. Kita panggil istizharan. Kita tarik ini. Kita masuk ayat. Okey, sini. Tarik bagi semua apa? Ma'atiful unun. Kemudian tarik itu kemudian sudah. Begitu. Faham tak? Dia panggil istizharan. Bagi kenal semua. Kemudian basuh kaki. Sebab tu kita kata apa? Wuduk ini dia mensucikan pada dosa dan menyucikan daripada menjadi apa? Kotoran. Sebab tu kita kata maqulatul makna. Makna dia kita boleh faham. Okey. Fayusalli salatan, maka dia salat satu salat. Salat apa ni? Salat sunat wuduk. Salat sunat wuduk. Ingat ya? Salat sunat wuduk. Ustaz sedia? Salat sunat wuduk sunnatun dha'ifatun. Salat sunat wuduk apa? Sunnatun dha'ifatun. Dia sunat yang lemah. Sebab tu kalau kita ambil wuduk terus dia masuk dalam apa? Qabliyah isyak nanti. Faham tu? Begitu juga tahiyatul masjid. Sebab yang kita sekarang selepas kita wuduk, okey, kita dituntut apa? Solat sunat wuduk, solat tahiyatul masjid. Kemudian masuk waktu qabliyah isyak. Contoh qabliyah isyak. Mana paling kuat tiga ni? Qabliyah isyak, sebab dia sunat yang tersendiri. Sebab dia sunat rawatib. Makna sunat apa ni? Sunat apa? Wuduk dengan tahiyatul masjid boleh masuk apa? Dalam sunat qabliyah isyak. Tapi kalau kita masuk masjid bukan waktu solat, 8 pagi kita masuk masjid, kita wuduk, kita sunat apa? Sunat wuduk dan sunat tahiyatul masjid. Terus kita gabungkan solat sunat wuduk dengan tahiyatul masjid. Sebab tahiyatul masjid lebih kuat daripada sunat wuduk. Ayo. Fayusalli, dia salat dengan satu salat. Illa ghufira lahu, melainkan diampunkan baginya. Ma bainaha, apa antaranya. Mana antara ha ni dhamir ha yang ila mana? Ila salatin, baina hadhihi salat wa baina salati, dan antara salat allati taliha, yang berikutnya. Allati taliha, yang datang berikutnya. Okey. Wadah? Faham tak? Makna diampunkan baginya antara tadi selepas dia solat wuduk ataupun dia solat fardu, solat tahiyatul masjid, solat apapun, sampai solat berikutnya, sepanjang tu diampunkan dosanya. Okey. Wadah? Ada soalan Nabi ni? Okey. Wa bainas salati allati taliha. Okey. Wadah? Okey. Wa dzikrus salati fi hadaini al-hadithaini للترغيب في سنة الوضوء. Okey. Yalla. Wa dzikru, dan disebut wa dzikru disebut
As-salati salat. Dia wudu kemudian dia salat. Dia wudu dia salat. Fi hadaini pada kedua-dua ini al-haditsaini hadis litarghib untuk menggalakkan. Litarghib menggalakkan. Fi pada sunnatil wudu pada sunat wudu. Faham tu? Makna wudu sendiri mengampunkan dosa sudah. Faham tu? Tapi dia sebut solat apa? Untuk galak kita solat apa? Sunnatul apa? Sunat wudu. Ayat beri. Mana? Faham tu? Ayo. Okey. Kalau ketiga puasa pula macam mana ambil wuduk masuk ke dalam hidung? Sebab tu Rasulullah sebut apa? Idza madha adukum falyubaligh illa an yakuna shaiman. Apabila kamu berwuduk, tamat madha, dia berkumur, ini mubalah sampai ke khalqum ni. Falyubaligh illa an yakuna shaiman, melainkan kalau dalam keadaan dia berpuasa. Berpuasa tak disunatkan dia mubalaghah, berlebih dia kumur aja. Tak perlu sampai begini. Tak perlu. Begitu juga istinsyak, tak perlu sampai dia tarik sampai pedih, tak perlu. Sebab Rasulullah illa an yakuna shaiman, takut apa? Takut air. Oh, tak sengaja. Oh, nah. Wudu kumur tak sengaja terus. Okey. Jadi tak perlu. Okey, makna kalau puasa tidak disunatkan illa antakuna shaiman, melainkan kalam kamu berpuasa. Apa tujuan istizhar? Kita ambil wudu begini. Okey. Apa tujuan istizhar begini? Tujuan dia apa? Lil isti'ab, untuk benar-benar meratakan air di kawasan telinga. Sebab apa? Kawasan ni dia belekok. Jadi kita sapu ni. Okey, sebab tu kita sapu semua ni. Jadi last sekali kita istizhar. Sebab apa? Untuk bagi benar-benar rata di kawasan telinga. Sapuan rata. Wadah? Itu tujuan istizhar. Kita begini. Kita apa hukumnya orang Islam menerima darah penderma bukan Islam? Apa hukum terima darah daripada penderma bukan Islam? Hukumnya harus. Faham tu? Hukumnya harus. Sebab apa? Sebab darah ni kita sebut. Okey. Sebab tu setengah ulama kata terima derma darah harus. Sebab apa? Sebab yang kafir bukan darahnya. Yang kafir apa? Yang kafir faham tu? Yang kafir jiwanya. Sebab tu walaupun begitu dia apa? Dia yukrah. Sebab apa yukrah? Sebab setengah orang ulama kata sebab apa? Dia kata yukrah. Sebab apa makruh? Okey, hukum dia harus tapi makruh. Sebab setengah ulama dihukum apa? Orang kafir najis, bukan najis hukmi tapi najis aini. Innamal musyrikuna najasun. Kafir najis, makna jangan berdekat dia najis. Faham tu? Tapi kita tak maksud innamal musyrikuna najasun tadi. Najis apa? Najis apa? Bukan hukmi. Akidah dia najis. Faham tu? Akidah dia najis, bukan dirinya tu najis, tapi akidahnya, keyakinan dia najis. Faham tu? Okey, jadi hukum terima darahnya harus terima darah. Sebab apa? Sebab yang jadi kafir tu bukan apa? Yang jadi kafirnya bukan darahnya. Yang kafir tu, tapi apa? Akidahnya. Tapi walaupun begitu, dia kata hukum dia makruh. Sama hukum dia apa? Samalah hukum menyusui kepada apa? Kepada orang bukan Islam. Bayinya disusukan oleh orang bukan Islam. Apa hukumnya? Hukumnya makruh. Sebab susu macam darah juga. Faham tu? Sebab apa? Bukan dia susu memang tak najis. Darah memang najis tapi masuk dalam juga kan.
Okey. Jadi sebab apa? Dulu sahabat dulu, waktu mereka buka, zaman sahabat telah buka kota-kota Iraq. Waktu itu ramai penduduk Iraq beragama Majusi. Jadi orang Islam ini ibu susuan mereka daripada Majusi. Faham tu? Ibu susuan mereka. Jadi dibagi hadiah kepada mereka waktu hari Nairuz. Jadi ditanya Aisyah, bolehkah kami makan hadiah mereka bagi ini? Ibu susuan kami bagi. Terus Aisyah sebut apa? Ta'kulu min asjarihim wala ta'kul min luhumihim. Kau makanlah daripada buah-buahan mereka, tapi jangan makan daging-daging mereka. Sebab daging mereka sembelih, tak boleh kita makan. Jadi hukum terima darah orang bukan Islam, hukumnya harus. Faham tu? Cuma dia makruh. Sebab apa? Sebab Rasulullah sebut apa? Sebab darah ni dia faham kan? Sebab darah ni daripada makanan. Kullu ma nabata min haramin fannaru aula lahu. Apa yang tumbuh daripada benda yang haram, neraka paling utama. Ingat hukum darah hukumnya harus. Pemindahan mata harus. Tangan harus. Tapi ulama yang mengharuskan memindahkan anggota badan ni daripada orang kafir kepada orang Islam, faham tu? Dia kata mata orang kafir boleh. Okey, ini yang mengharuskan, tapi setengah dia kata tak. Dia haramkan darah, tak apa. Sebab darah ni dia pandai apa? Dia kelenjer. Pandai bertambah, pandai berkurang. Kita boleh keluarkan. Kita boleh tambah. Tapi tangan pandai boleh tak? Aku keluar nanti aku tambah balik. Tak. Okey. Tapi kalau anggota badan, setengah ulama kata haram. Dia kata aku derma darah. Sebab apa? Anggota badan kita ini akan jadi saksi depan Allah. Mengapa bagi orang ni guna? Faham tak? Mata kita jadi saksi depan Allah nanti. Hidung kita, tiba kita derma mata kita. Faham tu? Tapi setengah ulama tak. Sebab dia kata apa? Yang sultan ni akidah kita, jiwa kita. Walaupun begitu, ulama yang mengharuskan ni, yang kita boleh pindah anggota badan daripada orang kafir kepada orang Islam, dia tidak membenarkan apa? Jantung. Dia kata walaupun begitu, la yajuzu al-qalbu. Jantung tak boleh terima. Sebab apa? Sebab jantung Rasul sebut dia ada tempat yang khusus. Sebab Rasul sebut ala fil jasadi mudghah. Idza salahat sal jasadu kulluh wa idza fasada fasad jasadu kulluh. Ala wa al-qalb. Sesungguhnya dalam badan kita ada mudghah, seketul daging. Bila dia baiklah seluruh anggota badan kita. Ala wa al-qalb. Dia adalah jantung. Sebab apa? Jantung ini sebab dia ada kaitan dengan dalaman kita. Dia anggota luar, tapi ada kaitan dengan dalaman kita. Sebab tu, kalau kita marah, jantung kita macam mana? Muka kita jadi merah sebab dia terus pam darah. Kalau kita takut, sejuk saja, pucat kita. Faham tu? Sebab dia ada kaitan dengan jantung. Sebab tu, ulama yang membenarkan memindahkan anggota badan ni daripada kafir kepada Islam, dia tak benar pakai jantung. Faham tu? Wadah. Tapi darah hukum dia harus dipindahkan. Faham tu? Okey. Wallahu taala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم اللهم الحق حقا وارزقنا اتباع الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعل ملتبسا علينا فنضل واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اصرف عنا البلاء والوباء والفحشاء والمنكر ما لا شأن غيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم يلا جبات أذن ها يلا غدا يلا غدا يلا جبت من adakah dengan Allah Abang, kita temu
Asyhadu an la Siapa yang tanya? Nick, apa tuh? Udah Nick. Hayya